Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos, tende aki, nos amigo Rudy Raga di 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 Ping Pong, tabata tin muchanan di Kòrsou ku a bin tren ku nos selekshon aki nan pa ègt ègt un training intensivo ku a tuma lugá i nos bai kombersá esei ku nos amigo Rudy Raga awe. Si bo ta bai sali abo na kas, kòrta bisti bo mondkapje unda ku bo bai, lava bo man konstantemente, Mantené distansia sosial. Huntu nos ta bai eliminá e pandemia aki. Laga nos bai un time out kòrtik asina ki ora nos bin bèk, nos ta kombersando ku señor Rudy Raga. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Rudy Raga, coach di ping pong aki na Aruba. Rudy bon tardi. Bon tardi Claret. Danki pa invitacion. Rudy, nos a tende ku abi un delegacion di Kòrsou pa train hunto ku nos seleccion tambe aki nan. Konta nos kuantu bini, kuantu mucha bini di Kòrsou? Nan bin dos, dos mucha muhé di e delegacion, ta bin un un acompañ, dos acompañante muhé y y e persona ke ta trese ke ta Napi Buhout, ta su nieta ke nan bin. Dos mucha muhé. Ok, konta nos kon e kon e siman a bai. E siman a bai bon, nan a yega e ultimo dia di trainingskamp di nos, Nacional Trainingskamp, nan a train dia sabra ku nos y di ainan nan a sigui diadomingo te ku diabierna ke nan a bai. Este tabata hopi bon, e dos mucha muher akinan, un de nan a bin caba pa e trainingskamp cu Mexico y e otro mucha muher de diesun aña tambe a train hopi duro, hopi duro. Nos a purba pa mehora su techniek de topspin, efecto, service, tur cos, tur cos cu nos por a yuda. Ok, ban, ban, ban pida pa pida, pida pa pida, ban e, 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 e service, kico bo a train nan riba service? Sí, nos a train e e prome parte ta ke nan mester konosé e backspin, sidespin, e service kon topspin. I nos ta purba pa mehorá kon esei, kon e service, kolokashon, service chikito, service largo. Esei nos a yuda hopi. Tin hende a yuda bo? Tin hende a yuda bo? E hende a yuda mi hopi, hopi, hopi. Hende a yuda mi semper den tur kondishon físiko, trainingskamp, e parti téknika tambe. Hende a yuda mi hopi. Service, service ta un parti importante di pingpong. Kon importante e ta? Konta nos. E service ta tan hopi importante dikon aina ta kuminsá e strategia tambe, no? E strategia ta bon en e parte de service. Abo tin un bon service, abo tin casi 30% de de juega bao bo man. Entonces service ta hopi, hopi importante. Domina efecto, domina e colocacion de bala y aina e ta abo tin e dominio de juega pa prome biaha durante juega, abo tin e tempo necesario pa bo domina e juega. Bo sa dado momento den hopi deporte ku tin bala envolví, e atleta mester bira parti of mester sinti manera ku e bala ta den su den su poder, den su man. Dus kada bala ku e dal ta manera ku su man e ta dal e. Ta meskos ku boso? Sí, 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 e ta meskos. E ta meskos ke ku awor bo ta bai lansa e bala di e pitcher, meskos. Ke bo ta den voli o en basket, bo tin e bala den bo man, bo tin e dominio di e bala. I bo mester kontrolá bon. Awor, wak, mi sa di hopi spin ku spin, spin effect ku tin den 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 ping pong. E muchanan ki ba siña nan spin effect? Sí, sí, sí. Nos ta traha hopi duro. Nan bin ku, bueno, ya e e e Mikai, Mikaela, se ta yama su nomber Mikaela Bujout, e tin e tabata tin un service muy hopi básiko. Nos a purba pa mehorá hopi, train duro, E efecto topspin e tabata también una parte un tiki erronea de su tecnica, su brasa tabata mucho largo, nos a purba pa pa corteo ya. El a bay e ultimo dianan hopi bon, hopi bon, hopi bon. Bo sa e topnan di mundo ta leu di nos, e haponesnan ke chinesnan ta increibel den ping pong. Dado momento mi mira nan hunga mi ta bisa caramba, Nan tin un sexto sentido, bro. E sexto sentido ei tin, tin hopi tempo dediká na dje. Sí, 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 sí. E ta oranan. Nan ta train seis pa ocho ora pa dia. Wow. Mas en e, en e, en e posishon de básiko, no? Promé. Despues nan ta redusí a seis ora, pero mas intensivo. Eh, nos ta purba pa, pa nan ta yega. Nos tin bon atleta. Nos tin bon atleta ke ta bai bon, bon, en bon forma. Nan tin un nivel ya aceptabel. No por bisa mesun nivel, pero ta aceptabel y nan ta bai richting aña. Y nos tin un par de mucha ke ta biniendo hopi bon tambe. Mucho muher y mucho homber. Ba mira mehoransa den henter e trayectoria di dos siman ei? Sí, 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 hopi, hopi, hopi. No olbida, no, que nos a train semper pa dos ora, ora y mei, pa e muchanan e categoria akinan. Y si nos ta bay tuma un trainingskamp di cuatro horas pa cinco ora, ya e mehoransa ta hopi mas grandi. Tremendo, tremendo. Televidente, televidente, laga nos un time out cortico asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas ke manera aki ku sa hopi di ping pong nos amigo Rudy Raga, coach di ping pong aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señor Rudy Raga, coach di ping pong aki na Aruba. Rudy, nos a menshoná, bo a menshoná, nos nos a konsentrá riba surfing, pero defensa tambe ta hunga un ròl. importantísimo. Kiko bo tin ku mira komo hugadó di ping-pong pa defendé optimalmente? Ya, normalmente no nos tin mucho hugador de nos áreas ku ta defensivo. Tin un par so, pero e blok, ku ta un blok aktivo, ta un defensa aktiva, nos ta purba pa bai mas, un tiki mas a atak. Kasi tur nos hugador no ta efekto, ataká hopi. Esei semper nos ta purba pa hasi un juego mas ofensivo, mas moderno. Ya e defensa di antes di debolbé, debolbé, debolbé bala ya no ta eksistí mas kasi den ping-pong. Ni e defensa, e defensa ta ataka mas ku un defensa. Tremendo, tremendo. E muchanan keda kontentu, Rudy? Sorry? E muchanan keda kontentu? Si, muchanan ta keda kontentu. Mucha muhé a duna mi un plaquette tambe pa rekonosementu, pa yuda e siman aki nan. Ta hopi kontentu ku e training ku a bai. I nos a invit'é tambe pa dia 17 di agosto. Nos tin un eksperto di Ecuador ku ta yegando i e mesun grupo aki nan ku a train train scan ta bai train ku un eksperto tambe di la ITTF. Ta un eksperto ku nan ta manda ITTF pa nos pa yuda ku un training i esei ta hopi bon. I kon nan haya, Brian, kon nan haya e museo? E museo ya, esei ta algu impreshonante tambe, no? E museo ta, pa nan ta komo un, ya, un sueño. Berdat. Mucho muhé. Brian bai hunga ku nan, i otro bai hunga ku Fabio i ku Laila. E museo ta inkreibel, si. Esei ta algu ku Aruba, ami pensa ku televisora i periodista mester bin promé pa wak e bunites di museo. Masha bunita mes. Si. Masha, masha bunita mes. Aruba ta ta prestigiá, pasobra nan tin algu ku nos mester siña balorá tambe, mi ta kere. Pasobra ku tin un museo di ping-pong di e taya ei, segun na mundu por ei. Si, e kurador di ITTF, el a haya kaba un video profeshonal i foto di museo. Tambe e próksimo revista, si ami no ta ekivoká, ta papia solamente di museo. Tambe dia 13 ta yegando un coach di New York, ku tin e sala mas grandi di New York, pa bin wak e museo pa 3 dia. Anto, ya hende ta kuminsá pa bin internashonalmente, hasi reportahe di museo. Ei, ta bon, ta bon pa envolví, den kaso ku nan ta kalkulá nos minister di deporte, ku sigur sigur lo bini, pasobra e kos ku deporte ku turismo tambe man den man. Esaki ta un parti unda ku deporte por ta yuda turismo sigur sigur, pasobra ku nos tin algu úniko aki na Aruba den museo ei. Si. Nos a manda invitashon pa Rodimar, pa e minister, nos a manda karta, un email. Ami ta spera ku pronto, di un luna, 2 luna, nos tin bishita di minister di deporte di museo. Tremendo. Si, sigur ora ku hende ya foi bini. Televidente, ki honor awe. Den nos programa di Time Out, nos amigu Rudy Raga, ku ta hasiendo un tremendo trabou, esaki ku ta hasiendo, ta bezig, ta promoviendo, ta tratando di halsa nos nivel di ping-pong mas altu ku ta posibel. Rudy, masha danki i hopi éksito. Thank you.